Mberekera kuri mjeshi umwamba wa Nyemerambaro na Simba boy tono mobali uwacha Chemerama baramubeke cha cyumukenye oni chinsiko cyari abura ichinsiko ncho na hema jaja ichinsiko ncho ko hema jaja ichinsiko chitana mabe jaja ichinsiko chitana mabe jaja numushauri wetu walenge kweli jaja nomugambiri wetu walenge kweli jaja kweli ichinsiko chitana muya jaja ichinsiko chitana muya jaja wiki chitana mumura kwihema jaja wiki chitana musekyale wabo jaja abana baonda kanya bahema jaja hata bamura benyu bahema jaja hata mama wenyu ya hema jaja ichinsiko chitana muya jaja ichinsiko chitana muya jaja numushauri wetu walenge kweli jaja nomugambiri wetu walenge kweli jaja arabekyo cha cyumukenye omosani jaja nikaye buhemba uringire gucaka ukirororeye wenyu jaja tokubekere mosani ichinsiko nacho na hema jaja ichinsiko nacho na hema jaja musani wane orale salama musani wane jaja orale salama jaja hata bana Simba bonse barakura jaja hata zunguzi onse arakura jaja hata Simba boy onse ndakura jaja hata kule mjeshi onse arakura jaja ulale salama ulale jaja ulale salama mama wenyu mutigiru mwene gwitongo jaja hata irengo wenyu ndakanya ya hema jaja hata matiko wenyu ndakanya ya hema jaja hata jaki wao ndakanya ya hema jaja hata eria wao ndakanya ya hema jaja uromo saniro saka ya hema jaja uromo saniro saka gakura jaja uromo sani wao boni yarengiho jaja arakura abantu tukayitegera nomusani witu warenge chacha boni yakituragambe musani kweli baragambiga duniani tumekuja tu kutalii ila makazi yetu ni mbinguni boni tigamba tegere motenge hayo komo bari kwa chacha ichinsiko chanya chacha chanya chacha ichinsiko chirani abantu ichinsiko chanya chacha chanya chacha ichinsiko chirani abantu ichinsiko chanya chacha ichinsiko chirani abantu bamure ichinsiko nchonko hema kurachare tata waito yakabire kyogese buheke genu ruchingore ichinsiko chaya nawe chachogendo nkeri kuragoko waito arabire kiro marebwa hamwe na mutere mukamatyaga ichinsiko chareye ichinsiko mahinya kurachareye wambura chichi umumura musani wane wapi Simba boy tacho abantu amagana agaichinsiko mura Mberekera Simba boy totola Nyemerambaro kiperu nite message senti za kingi besto fomero moso kole nyata etero mono mukunge boke sono mastari buku jeru swabora inakaru siku hizo ranita ponda nigongusha kule mjeshi rera ndishi siko mosani
tunapita, uwe tajiri masikini, duniani sisi sote tunapita, tunapita, tunapita. Uwe tajiri masikini, duniani sisi sote tunapita, uwe tajiri masikini, duniani sisi sote tunapita. Chacha Maro Irengo amezaliwa mwaka 1984 katika kijiji cha Nyamirambaro. Chacha Maro Irengo ameingia tohara mwaka 2001. Chacha Maro Irengo ameacha mke mmoja, watoto 6, wa kike 2 na wa kiume 4. Chacha Maro Irengo amefariki tarehe 8 mwezi wa 4 2026. Bwana alitoa, Bwana ametoa, na jina lake libarikiwe.